Et voilà, ech begréissen iech häerzlech zu Splatoon 2, der Octo Expansion. Als éischt jo da mol hei offiziell alles Gutts fir d'neit Joer. Et ass zwar elo erëm puer Deeg schonn hier, do war Méindes schlecht gefall dëst Joer. Ech menge mir haten elo den 31, do war Silvester op Méindes gefall, mee dann héiert der mech elo mol hei. An dee Moment fänke mer hei un mat hoffentlech gudde Momenter. Mir kucke lo hei, wat mer lescht Kéier gemaach hunn, do ware mer am Sportzenter e bësse bäigaangen. An dës Kéier kucke mer awer dann 10.06 ze meeschteren an och mam Projet hei virunzekommen. Also Rota Beuren, zerstéier all Ziler innerhalb vum Zäitlimit. Ich ahne Schlimmes, Memories, Flashback vum leschte Joer, wat mer warscheinlech elo hei wäerte viruféieren. Also. Jo, mir wäerten et viruféieren. Mir huelen dat, wat eis als Tipp gi gëtt. Oh, Jesus Christ, do kënnt eng op eis duer. Also d'Joer geet richteg gutt lass. Alle 20 Këschten, ja, ja. Dat heescht, mir dréien eis mat. Dat ka jo heiter ginn. Also d'Joer fänkt fir iech gutt un, fir mech éischter manner. Bäi. Kéint awer interessant ginn. Dat do gouf vum éischte Moment hier. Oh, Jesus Christ. Dat gëtt richteg interessant. Kënne mer sou iwwerliewen? Ja, scheinbar. Yes. Mal wou et elo higeet. A virun hei. Also, et huet méi spooky ausgesinn. Mee ech sinn awer optimistesch, dat dat do kéint klappen. Well mer hu schonn 12 Këschten, et ass nach eng Minutt, ier eis Duer kënnt. So, elo hei matspillen. Do gëtt engem zwar och liicht dronken, muss ech zouginn. Oh Gott, jetzt bitte, also, holy moly, wat ech da grad opféieren. Wir haben nach eng fucking Këscht, a wou ass déi elo? Okay, déi ass do. Et, ech hoffen, haut schnauft Dir mech, héiert Dir mech elo net schnaufen, wollt ech soen. Ass déi Këscht hei? Jo, se ass do. A mir kréien se. Voilà! Et fänkt also gutt un. Ech hätt net domadder gerechent, ob mer dat do elo gutt géifen hikréien. Gotterbeuren, gäil Level. Hat méi schlëmm Befierchtungen, well mat sou Zile zerstéieren a sou hu mer eis jo scho wierklech hei am Let's Play schwéier gedo. Dat heescht, mir hunn d'Joer gutt ugefong, mir hunn déi aner Saachen ignoréiert, déi mer lescht Joer net hikrut hunn. Mir keng Padding, ech kucken déi iech ëmmer dann drun ze schneiden, vläit ouni Kommentar oder einfach och virun de Parts. Ech kucke jo ëmmer wéi dat Ganzt sech hei entwéckelt. Sou, domadder hu mer den 10.06 fäerdeg, da geet den 10.07 Flippold. D'Achterkugel fir an d'Ziel ze kommen, dat war de Level dee mer hoffentlech wäert gefalen. Muss ech wierklech soen, d'Aachterkugel ass hei awer effektiv de Gewënner vum ganze Projet ginn, vun der Octo Expansion, dat déi méi zur Geltung kënnt. Mir huelen de Pinsel, mir pinselen eis emol an d'neit Joer hei eran. Dat heescht, hei lo muss mer d'Kugel siche ginn. War et dat? Jo, okay. Also wat eben lo hei interessant ass, fir d'Bowlingkugel, dat déi dann do wieder knuppt. Äh, schéngt och hei e spaassege Level ze sinn. Kommen wir do lo virun. Voilà, wir kréien hei eis Welt. Also do muss ich wierklech zouginn, do hunn se... Do hunn se ganz schéi Saachen hikrut. Also mal Leute, ich muss nach zwou Kugeln schon hantéieren. Da gëtt da wierklech spaasseg. Sprungfeld entdeckt. Oh, komm, wir können die auch noch mathuelen. Voilà, wir können dazu mathuelen. Pff. Mol gespannt wieso dat gutt ass. Obwohl ech och das oh Gott, komm, do gëtt awer interessant. Nummer eng, mal matgeholl, ja. Do ass eben lo d'Fro, wieso ass dat Ganzt hei lo gutt gewiescht? Total awer net eng Kugel, iech si op oder sou. Ne. Ech hoffe mol net. Nach eng Kugel. Also mir sammelen haut Bulle Mocken, oder wéi gesinn ech dat hei am YouTube-Channel fir d'neit Joer. Packt Elgato et och nach ëmmer. Also och hei, äh, de Part hei gëtt nach mam ale Computer opgeholl, well deen neien nach äh, work in progress ass. Ginn eben Leit déi hunn och ze schaffen, ass och ze respektéieren. An net wéi Leit déi d'ganz Zäit doheem kënnen hänken. Fuck elo checken ech mir do den Timer. Kommen wir einfach alles mat, wat wir kënne matzuelen, ne? An dann gehen wir mal gucken, wat da leeft. Oh Gott, da wär ich och wieso. Da so viele müssen matzuelen. Es gëtt hei wirklich genug ze schaffen. Ich weiß natürlich, ob do en Inkling überhaupt net kann dru futti ginn. Das war ein geile Schluss. Astro. A war et dat schon? Ja, dat war et. Also, ziemlech geil gemaach. Lo zum Schluss do och fir wat méi Kugels de mathulls, wat besser. Mee wat ech awer muss wierklech soen, de ganze Level, et war lo keng Passage, wou een huet misse fäerten, Dat ass eng Bullen, also déi 3 Aachterkurle, fir et richteg auszedrécken, géif verléieren. Do huet hire Motivatioun, d'Joer esou unzefänken a sou ze spillen. Wann een zwee Levelen huet, wou een net ze vill salzeg gëtt, wou een och hei Saache wéi der gesitt gläich scho fräischalt. Also gesitt, do hu mer, deen hat mer lescht Kéier och scho gemaach, hei hu mer misse cheaten, dat kënnt eng Kéier elo no an dann hu mer de Stapler an de Bam. Ah ja, d'Bär GMG léisst gréissen. Dat do wäerten déi all do vun der Bär GMG och quasi sinn. An ech kucken awer wierklech deen C03 do iech no ze reeche lo, éier mer mam C fäerdeg sinn. Mir ginn nach emol do an hin an do kréie mer nach Ausrufezeechen. Maache mer dat och emol an da maache mer nach e Level an da wäert de Part héchstwahrscheinlech do sinn. Uiuiui, do war d'Feierdeeg awer och bëssen, bëssen ze vill lass. Gutt. Eng nei Linn, also mir kréien dann och erëm Moneten, déi brauche mer. Zwou, zwee Mille, jo. Hei war Chrëschtdag definitiv bëssen too much. Bon, mer ginn mol erëm zréck an den Déngens hei vun him, vum Captain Kuttelfisch. Mir bleiwen him trei a mer stinn och bäi. Hei gëtt da Karus Karussellingen. Och erëm, also elo wierklech haut mat Zäitlimit. Géint d'Zäit musse mer hei untrieden direkt um Ufank vum Joer an ech mengen, mir starten hei direkt mam C08 a wie weess, vläit kréie mer et jo hin, dat et och lo hei gutt geet. Ech si gespaant. Et gëtt net gutt, wann ech dat do gesinn. Wann ech och déi Waffewahl do gesinn. Do hunn ech den Turbo Blaster, well all ech ech kann iwwerhaapt keng Waff vun deenen 3. Oh Gott. An dann mat engem Zäitlimit. Ah, dat muss mal... Muss ich all die Géigner... Oh Gott, Jesus Christ. Wie soll ich da eropkommen? Oh Gott, wat macht ihr mat mir? Ich hab den Spiel erëm ze vill gelueft. Oh Gott. Oh, ich wieso Sniper vielleicht besser gewiescht wär. Ja, dat do packe mer souwisou net. Also, fannen ech erëm liicht iwwerdriwwen, do 20 Géigneren, wou s de mol guer näischt kanns, du do stees am Fong just hei. Woubäi, wann ech déi do... Wann ech déi géif kréien, kéint ganz interessant ginn. Grad bëss, also dat ass erëm dat too much, den Overkill vum, vum ganze Gedeessems hei. Jesus Christ, verdammt. Bleiben wir übertreiben. Zeit ist aufgelaufen, wir haben drei Versich. Hu mer dat mol vläit eng Kéier probéiert. Hu scho besser ugefonnt virdrun, an dann doch. Na, wann mer sou eng giffe kréien, ne? Dat war ziemlech gutt. An da muss man e bëssen timen. Am Sënn vun... Voilà. Ech wäert den elo en Trick rausfonnt hunn. Die fällt eis op. Da kommt nach die nächst. Okay, das war alles verkackt. Also, da wird bestimmt eng. Ah, dat wär zwar wirklich sauer, gell? Ja, wie soll ich dich dann noch kriegen? Mir, ich könnte auch. Lass froh und zählt natürlich nicht. Gutt, mir hunn dat jo schonn eng Kéier kennegeléiert gehat. Sou, déi hu mer och emol. Kann ech mir net iergendwéi hei mogeln? Wat ass hei fir eng schéi Këschtchen? Ah, do kréie mer eng Rüstung. Einfach iergendwéi vun hannen. Voilà. Guck mal, wir können e bëssen testen, wir werden sowieso net packen. Wenn man da 6 Stück man net gut. Da kann man net drun, dat ass ëmmer de Misär. Dat ass rëm de Misère, dee mer hei hunn. Do stellen ech wierklech d'Fro, ob Sniper net awer da rëm besser wär. Déi kréie mer och. Warte mal beim Geduld. Ja, da kommen aber erst die drun. Ah, sterben sie so. Schwersten Pfaff. Wat nei starten a mir probéieren d'Waff eng Kéier ze wiesselen. Well reache mer heimat einfach net. Hydrant muss du eroplueden, gell? Dat ass och an der Misär. Bon, gucken wir mal, ob wir auch die Ability kriegen. Doch, dat do geet. Dat geet, wann wir ziele kéinten. Wir können zielen, aber wir können dat do kréien. Oh Gott, déi Waff ass gëttlech. Mierkt einfach schon Differenz do, gell? Do geht's halt einfach der eiskal. Dat do gesinn. Leeft. Wäert dir net ufänken dëst Joer Sniper ze ginn an dem Spill? Wäert mer schon wäert mer schon zusammen krut. Dann bëssen ofwaarden. Mol hei nach. Do krut hat wär gëttlech gewiescht. Oh shit. Mee et ass näischt onméiglech. Den ass mol gutt fort. Si mer schon direkt op 4? Dat geet net. Lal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 a. Okay, machen wir noch. Krieg sie gerade effektiv dat do. Stoppen wir mal eng Runde. Wéi ass den elo viru gaang? Huet d'Sado eis ofgetraff? Ech si schonn. Nach 3 iwwreg. A wou ass dee leschten? Äh. Et huet ee gefeelt, gleefs du net. Dir mierkt, ech schwätzen net vill, well ech grad konzentréiert. mierkt der, et geet och mam Snipen. Mir huelen eng kleng Sniper, mä si besser domat wéi all aner Waff. Domadder e gäilen Ofschloss fir dësen Part, géif ech soen. D'Joer gutt gestart, 3 Levelen, 3 mol net missen hacken, neien Chatlog, dee kucke mer eis och elo zum Schluss. Da denken ech awer, loossen ech iech, kucken nach de sechste Chat eis elo un. Wou brauch dat erëm? 8 Kameraen am Aen halen, ah ja, do hunn sech der zwee fonnt fir ze schreiwen. Da kréie mer e bëssen Marina Ida do eng Geschicht vun em erzielt. Ass erëm en neien Easter Egg mat agebaut. Mee jo, ech si basically zefridden hei mat dem Part. Mir hunn d'Joer gutt ugefong. Mir hunn deen do och nach eis mam Sniper ergattert. Ma mir si lo hei wierklech schonn bäi 32 vun 80 ukomm. Kucken eis nach nächste Part gëtt et dann erëm eng Aachterkugel-Zeen. An dann mat bësse Gléck packe mer et bal bis bäi dat zweeten Dingsbums vun eisem Projet. An et geet hei richteg gutt virun am Projet um Youtube-Channel vun Team Lëtzebuerg. Ech soen iech grousse Merci. Mir hunn dann sou gutt 22 Minutten. Wéi gesot, nächste Méinden geet et da virun hei mat enger weiderer Episod vu Splatoon 2, The Octo Expansion. Ech si raus an dat emol eng Kéier ganz gutt gelaunt, nodeem mer sou zwee, dräi Misèresparts um Stéck haten. Allez, maacht gutt. Ciao, ciao.